Kummsch mit uf e klini Reis, uf en Bsuech is Schlummerland. Hüt isch de Flick im Wald unterwegs. Er loset ganz guet, was um ihn ume alles tönt, und tanzt dann fin zu dere Musig vo de Natur. Also, dann mach's der jetzt eso bequem, wie's nume geht. Und dann machsch dini Auge zue. De Ort, wo du bisch, isch immer no da, au wenn du d'Auge zue hesch. Und jetzt stellsch der vor, dass irgendwo da i der Nächi um dich ume e Türe gsehsch. E Tür mit ere Türfalle. Wenn d jetzt die Türfalle abedrucksch und dur die Türe duregasch, bisch da, im schönste Land, wo's gibt. Im Schlummerland. Im Schlummerland isch alles im Gleichgwicht. Alli Lebewäse beweget sich so, dass es für alli guet isch. Sie esset nume so viel, wie sie brauchet, zum satt si, und sie trinket nume eso lang, bis sie kei Durscht meh händ. Jedes Tier und jede Munz nimmt vo de Natur nume das, wo er braucht, zum sich es gemütlichs Nest oder daheim baue. Nöd meh und nöd weniger. Munz, das sind klini, liebe und fälligi Wese, wo au im Schlummerland wohnet. Sie lueget zu jedere Ziet druf, wie dass sie öppis vo de Natur nehmet. Wenn zum Bispiel en Munz Moos vom Waldbode pflückt, zum demit sis Bett auspolstere, dann macht er das uf e ganz bsundrigi Art und Wies. Nämlich sehr langsam und indem er's Moos debi anluegt. Und er schnuft tief bis in Bauch abe. So verbindet er sich mit den Bäumen rundum, mit dem Boden und mit dem Wunder von der Natur, wo das Moos so weich und flauschig hat wachsen lassen. Ganz vorsichtig löst er dann das Moos raus. Er nimmt auch nicht zu viel von einer Stelle, so dass die Natur das Loch, wo entsteht, ohne grosse Anstrengung wieder kann schliessen mit neuen Pflanzen. Munz, Tier und Pflanzen, aber auch die Flüsse, die Berge und das Meer sind alle Teil von der Natur und darum verstehen sie sich ohne Wort. Die Natur umarmt alles, wo im Schlummerland wohnt und lebt. Der Flick isch hüt mal wieder allein im Schlummerland unterwegs. Es isch en schöne, warme Namittag und em Flick fällt einmal mehr auf, wie prächtig alles um ihn herum isch. Er steht in einem dichten, grünen Wald, rundum grosse, mächtige Bäume. Es hat auch kleinere Pflanzen, hellgrüne Büsche mit schmalen Blättern und weissen Blümli und Schlingpflanzen, wo sich die Äste und Baumstämme daraufziehen. Auch ganz ein Haufen Tiere schwirren um den Flick herum. Er sieht eine kleine Flüge, wo grad vor ihm auf einem Blättli hückelt. Sie hat 6 grellgrüne Beine und ihr Körper glänzt grünbläulich. Ihre grossen Augen vorne am Kopf schimmern in einem dunklen Violett. Die Flüge putzt mit ihren zwei vorderen Beinen ihr Gesicht und ihre Augen und dann hebt sie ab und surret los. Ufe Richtung Baumwipfel. Ein lustiges Geräusch, findet der Flick. Wie ein kleines Motörli tönt's. Er hört, wie sich das Flügeli entfernt, wie das Geräusch von seinen Flügeln immer leislicher wird und dann ganz aufhört. Der Flick spitzt seine Ohren. Jetzt hört er ein Tröpfle. Er sieht, wie von einem Blatt grad neben ihm Wasser abtropft. Ein Tropfen nach dem anderen. Plitsch, platsch. Plitsch, platsch. Die Tropfen landen in einer offenen Blume. Die Blume ist weiß und geformt wie eine Vase, so dass sich in ihr das Wasser kann ansammeln. Neben dem Tröpfle hört der Flick das Knarren der Bäume um ihn herum. Und da ist auch das Rauschen vom Wind in den Blättern. Ein feines Rascheln, wo ihn schon den ganzen Tag begleitet. Der Flick macht die Augen zu und lost, was er sonst noch hört. Die Vögel, die zwitschern in den Ästen der Bäume und den Gebüsch. Ein Bienenli, wo irgendwo durchfliegt. Der ganze Wald um den Flick herum ist voller Geräusch, voller Musik. Der Flick schnauft tief ein und aus. Und sein Körper fängt an, sich langsam bewegen zu dieser Musik, während er schnauft. Ein und aus. Am Flick sein ganzer Körper wird bewegt durch die Töne. All die Klänge wachsen in ihm zu einer grossen Kraft. Es fängt an bei seinen Füßen, die auf dem weichen, erdigen Boden stehen. Die Beine darauf, zu den Knien und dann zu den Hüften, wo der Flick ganz fein kreiselt. Dann kommt der Bauch mit dem Bauchnabel, der Rücken und seine Brust und Schultern. Die Naturmusik fließt seinen Hals durch, bis in seinen Kopf, seine Ohren. Seine Haare, die heute lang und farbig sind, schwingen hin und her im Takt vom Flick seine Bewegungen und seinem Schnuff. Der Flick hört jeden Ton einzeln und doch auch alles zusammen. Es ist, wie wenn sein Körper selber Teil von dem Orchester würde werden. Der Flick macht die Augen auf. Es ist Abend geworden im Schlummerland. Die Sonne ist am Himmel vergangen. Und der ganze Wald isch in es fiens, rötlichs Licht taucht. Flick sini Auge sind nach dem Tag voller Gerüsch und Eindrück schwer und er gähnet. Dann schaut er ume, zum seh, ob er vielleicht grad da einen Platz findet, wo er kann anliege und schlafen. Er sieht, dass es ein chli weiter im Wald inne eine Einbuchtung im Boden hat. Eine Stelle, wo der Boden nicht grad weitergeht, sondern sich ein chli absenkt. Der Flick läuft zu dieser Mulde, um sie sich ein chli genauer anzuschauen. Er sieht, dass es nicht einfach eine Einbuchtung ist, sondern ein Loch, wo in den Boden hineingeht. Der Flick knühlt auf den Boden und kräsmet in die unterirdische Höhle. Am Anfang ist der Boden noch braun und erdig, aber je tiefer er hineinkommt, desto grüner wird der Gang um ihn herum. Am Ende von dem kurzen Tunnel tut sich eine kleine Höhle auf, rund und ganz bewachsen mit Moos. Auch ein paar kleine orange Blümchen wachsen da, mit langen, zarten Blütenblättern. Sie schmecken ein bisschen nach Orange, findet der Flick. Der Flick liegt ab in dieser weichen Höhle und schnauft den süssen Duft der Blümchen ein. Er vermischt sich mit dem erdigen Geruch vom Moos. Flick, sein Gesicht schmiegt sich in das weiche Gewächs. Es kützelt ganz leicht an seiner Backe. Der Flick legt seine Hand auf den Bauchnabel und klöpfelt 3-mal in die weiche Mulde. Der Flick zaubert. Ganz langsam steigen kleine, glitzerige Fünkli in die Luft und stäuben zusammen zu einer weichen, weissen Decke. Fast ohne, dass er's merkt, legt sich das Tuch über den Flick in seiner warmen Höhle und deckt ihn zu, bis rauf zu seiner Schulter. Der Flick macht die Augen zu und lächelt. Und dann hört er nochmal. Alles ist still. Da unter dem Boden hört er weder die Bäume noch die Pflanzen, auch kein Tierli summet. Die Stille nach all dieser Musik ist wie ein weiches Bad aus Watte. Und der Flick ist froh. Froh darüber, dass er kann hören und hören und so Teil von dieser Welt sein. Und er ist froh über die Ruhe, wo sein Körper einpackt und ausruhen lässt. Es ist still. Das Moos rund um ihn herum schluckt alle Geräusche. Ausser die von seinem eigenen Schnuff, wo fließt. Ein und aus. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schlaft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ganz ein feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein und aus. Ein.